Flu dan pilek dapat membuat hidung tersumbat sampai bersin-bersin sehingga tenggorokan ngerasa nggak nyaman. Tenang, ada kunyit, jahe, dan juga mint yang siap membantu Anda. Yang pertama ada jahe. Jahe ini dapat memberikan rasa hangat dan juga meredakan hidung tersumbat. Dan cara konsumsinya juga gampang, kalian cukup menggepreknya lalu merebusnya, minum selagi hangat. Yang kedua ada kunyit. Kunyit ini memiliki antioksidan dan juga dapat mendukung daya tahan tubuh kita. Cara konsumsinya kalian cukup memarut kunyit lalu menyeduhnya dengan air hangat. Yang ketiga ada mint. Daun mint ini dapat membantu melegakan tenggorokan dan juga hidung tersumbat. Flu dan batuk hilang, aktivitas pun jadi nyaman. Jangan lupa like, komen, dan juga share video ini. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya.